Egín noiyaré húci óiye de maincór fuain noó yá. Egín ze eggúa dúkku Musunir kemfor RSOr e waiccaré fúzi asé, egíne gorédde egíne. Buijjó né? Tuáñrar hom marok, Bangladecór kemfot asé de tuáñrar hom marok. RSOre zaga don, tuáñrar hom marok. Yar age kidnap goijjé, kidnap goijjé manúic ókkol dóriyoré, fuaré hañdót loiyoré. Hoiyé de hoóde 4 lak tiañ maiggé de, diyé né, óde tiañ no de. Toré horé dóijje ar zonor duanot. E kidnap goré de manúic egín faile baijje mari niféle abbar Bangladecór sorkaroré gosái de goi, eçé sudir fuain. Kidnap goré de manúic fuain bosta bóri loizar goi de lok faiyoré egínoré abbar Bangladecór sorkaroré gosái de goi. Fuaindóre kidnap gorí loizar goi de lok fai bade sur dóra di tar galot zobane hoddé óiye. Aññí taráre kidnap goijjí de. Ya hodin óiye, 3 din óiye, 4 din óiye. E kidnap goijjé de manúic lok fai bade to kessú no gorí bade eri di féle. Egín tuáñrar hom marer de. Egín kidnap goré de asé egín. Motótti fuaggúa dóri de loi zai zodi 3-4 lak foicá hamai faré hoilé, e fottí zone gorí bála lobbi aizar goi de. Fottí zone tui goittó mone hoto. Eille kidnap goré de manúic egín lok faile baijje mari nifélai, abbar Bangladecór sorkaroré gosái de goi. E tuáñrar hom marer de egín. Yar age yó 10, 20 zon, 30 zon mola eille kidnap goré de manúic lok faiyó, kidnap gorí bade fuain uddá, manúic uddá lok faiyó. E Bangladecór sorkaroré gosái de goi. E tuáñrar fuain narai no farór. E keén lager? E tuáñrar hom marer de. E sure zodi sur gorí ari fare na hoilé arek zone sur goittó sa. E kidnap gorí zodi ekzone kidnap gorí zodi ari fare na hoilé arek zone kidnap goittó sa. Zodi kidnap goré de ítara ekzon lok faiyé ítara baijje mari félaile arek zone dhoraibo to. Aññí de kidnap gorí de añáre lok faile añáre fúrai félaibo hoi. Zan tuáñr kán zendilla añár kán endilla to. Foran, tuáñttú zen foranor dhor asé, añáttu endilla foranor dhor asé to. Ze kidnap goré de manúic lok faiyé, egínoré zodi baijje mari félaile, ar zone kidnap goitte dhorai tóri. Ete tuáñra kidnap goré de lok faile to manúic egínoré dóri eri di félo. E mammar nek ibá bubur nek hoi eri di félo. Ógotala tuáñrar hom morot de egín. Zibá ador mahábbot lage íbaré dito hoiyé de kurbani. Ya Allar zobinor mazé zegín kurbani der, egín de basá gina. Ehón ARSA Salvation Army hoó de, egín basá gina. Ó bura buri zegín gótti lori no farer, egín beggúlon kempot feli rakí, Arkanot feli rakí. Juan juan hoicca hoicca fuain zegín basá basá gín beggúlon bedecót zargói. Hodúggo Saudi Arab zargói Bangali buli passport dóri. Hodúggo Indonesia zargói, hodúggo Malaysia zargói, nuna faní háibolla. Hodúggo, ere tuáñrar Allar rahámot aibó, tala Malaysia t aiyé de gozza ókkol. E Allar rahámot ókkol aiyé de. Allar kéla beci dhoóñr. Allaye hás mikká dheker. Duniyar fitimbir kúlo sairó mikká asé Allah. Bekkíla sairó óiye, e Ruáingga egín decólla morer né náki oinno decót dáibolla morer. Mouloi hábe sábe mastor gíne be no buzé diri, gaiththá bala asé de, hotá no hoóre de gíne no buzé diri. Ehón Bangladecót de Arkanor zobinor bútore asé de mouloi hábe sin sailé do 3-4 lakor uore asé. Mouloi hábe sude mouloi hábe mufti sáb. Arkanot ki goler né? Din basar de bóle, háli mosóit bani bani, mosóit bani bani, modorasa bani bani bóle foros adai gorer de. Hé? Allaye hoó de tuáñrar zobin loi félaiye, tuáñrar dec loi félaiye, tuáñrare Yuhudi Nosaraye, tuáñrar mosóit modorasa ze muter báñgi diyóre, tuáñrare decótti baijjai dóijjai bair gorí de, tuáñrar decót zaiyóre jihad goró. Tuáñra Kuran hádis foijjó de, tuáñrattú agottú zano foribó né? E tuáñra zodi ere mosóit bani bani, modorasa bani bani boi tákile ere gaiththá bala asé de hotá no hoóre de gín zaibó né? Tuáñra zegín buzó egín beggúlon Bangladecór kemfor mazé mosóit bani bani boi roiyó. Zegín mastor ókkol demak asé, ahol asé, egín beggúlon bidecót dáibolla moror, Yurufot Amerikat dáibolla moror. Hé Allaye deké to. E Ruáingga koume zodi galfúça hoói no faillé yó, e Allaye dekér. Hé Allar bena hókume dul no ro de, Allar fáisalat ói zargói de. Yá bóle mufti sábor fuaré kidnap gorí loiye, mari félaiye de, mufti sábor báifute bóle eñça sudir fuain ókkol ettór ettór surfeththa surfeththa ettór ettór gaa di di. Yohudi, Nosara, Kiristanor hórat hái Bangladecót boi roiyé de. Tuáñrattú jihad goríbar thaim no, tuáñrattú Arkanot zaiyóre tuáñrar maa boinainor bodola loibar thaim no. E zegín dahait bormac asé, egínoré bekkúnoré Bangladecót eri diyére raikkó. Ere garí dhoли di mari félaité giyé, hone maredde. E bekkúne thebelet hái, gaza hái, nicá hái, matá ful ói táke. Ete maincóre sukún no dekér ar. Gaza nicá bicí ói giyé goi dé. E CNG soladde, tepsi soladde, ítara garí dhoли di mari félaidde. E thebelet bisoiya ókkol, CNG soladde, tepsi soladde, ítara maredde eri manúic garit ficí der, garit nadiyai der, garir dhoли mari féler, egin hone goredde? Egin nicáye goredde. Egin Bangladecór nicá bicí ónor zoriya, thebelet bicí hónor zoriya, e garit eksiden goillé yó no dhorar. Yálla ite háite háite adot ói giyé goi, ítar maddut thebelet. Ítar maddut than no than, gura táite ítar maddut uddú no thane félai, éilla gorí thane de thebelet. Toi thebelet hái hái maincóre eksiden gorí deri, thebelet hái hái maincóre garí fiçór uore tulí de deri. Ere ki óibo? Óntole CNG gán beci gunari dite aibo deri. Bangladecór sorkare de ere hoilla gila. Gar bútore malfottor asé de ki far. Ere Bangladecór honó gunari nai, laf te laf. E tuáñrar maa sudaindor gunari de. E foranoré dhorai, moribár dhoré dhorai, nizor decór azad no gorí. Óttor gán aiccí, yián 200 tán, 400 tán mosóit bano goi, modarasa bano goi. Dec azad óibo. Tuáñra decé cúndor gorí zai faribá. Borma decór mazé zedúggo Yohudi, Nosara, kafer asé, bekkúne juddo jihad gorér nizor hókolla, raitolla. Añárar gine bekkúne mouloi mastor, mouloi mastor, muhaddes sáb bole, mufti sáb bole, háji sáb bole, eñça sudir bandinir fuain nizor ekkán rait uddú nai. Bangladecór fotó dóri hós gorór goi, Bangale fotó dóri hós goittó zar goi. Hós foroz ói giyé de. Nizor zobin azad no goríbar agottí hós goríbar foroz ói giyé goi de. Oinno decór, oinno zatir kár dóri dóri zare hós gorór goi de. Añárattú ehón hós gora foré de, thík asé, ehón mujahid goródde báiyain iginore modot gora foré de. Mujahidin goródde báiyainore modot gora foré de. Jihad gorí aró beci óibolla. Allar din kolma bolond goríbolla, Allar din basai rakíbolla, añárar dec basai rakíle, añárar Arkan basi tákile añárar kolma basai rakí fari de, Arkanor musolman basi táki fare de. Añárar gine hós goríbolla foroz ói giyé goi. Bangladecór Bangili pasport dóri hós goittó zar goi. Borma decór mazé Bangili noóile Bangili fotó age dóri bade hós goittó zar goi. Hom moribó aibó. Monte bodola bodoli bekkúnor asé. Zedúggo mouloi, mufti, mastor boi táikko Bangladecót. Añára din Islamor mazé hoilla asé de. Zibá ful cúndor, beci cúndor, íbaré kurbani dito hoiyé de. Zibá dhemak ola, zibá ahol ola, íbaré Allar zobinor mazé mujahidor mazé kurbani dito hoiyé de. E zibá salak, zibá ahol ola, íbaré Saudi Arab, Pakistanot, Malaysiat, Australiat, bidecót duñrai de. Tuáñra rari dhúriye gine Arkan azad gorí loiba de, eke Moge dec azad gorí tuáñrare ere loize azad dibo hoiyé de. Tuáñra gin loize loize buddhu bái, buddhu bái hozar mora mari felor. Nizor zobinor mazé ehón Malaysiar mazé, Australiat, Amerikat, bidecót, Saudi Arabot, duniyar fithimbir kúlot Rohingya musolman asé de, egine bekkúnottí ehón Arkanor zobinot zaiyóre jihad gora foré de thaim. Añár baforé maijjós, añár dadaré maijjós, añár nanaré maijjós. Aijja 1942-or agottí zodi aijja tin bar, sair bar jenosaid gorí aijja añárar maa bafor bodola loiyum, añár dadar bodola loiyum, añár nanar bodola loiyum. Hé, Arkanor zobin hoóde yián añára Rohingyar, añárar addada faddada dine zobin hoói bidecótti neli lami zai, ere Arkanot zai jihad gora foré de thaim. Ehón Bormar Arkanor bútotti Bangladecótti Malaysiat bidecót dagode thaim no toiba. Ehón Bangladecótti Indiatti e Bandorbanotti Mog ókkolore loize loize zaga der. Rohingya ókkol dai egodi dun dun zaga zobin félai, egin tuáñrare manamottú diyum, tuáñratte tiya no loiyum, tuáñra aiyóre eçe ar musolman inore dun rogai hon hoi loi zadde. Kiyólla ítara musolmanore mailleyó bisar no gorer, kiyólla ítarare mari féla loi giyé de. Bandorbanotti, Naikkonsuritti, Indiatti, Muratti, Zolotti, Mog bagi eginore. Ítara maille, ítara maijjé de noó buli hoó. Kiyólla mori zagói de ítar dam nái, mare de ítar dam asé de. Tui mari faile tui ítar zaga hári loi faros de. Tui mari no faile tui mori boi táibi de. Moroiyar dam nái. Aijja añárar addada faddadar dine thaimor lóti ek biyót beçar zagallá ekkán mirasor mazé uitar mikká beci ói zele, itar mikká beci ói zele, báiye báiye háçaháçi de félai de ek biyót zagallá, ek hát zagallá. Aijja guñça decót dólai félai de Mog bagi kafer ókkol oinno oinno decótti aní, Bandorbonor Bangladeci Bangili Mog ókkol aní. Añárattú ehón bedecót asé de, inginottú to zaiyóre Arkanot zai jihad gorá foré de thaimor mazé. Tuáñra ehón decór bútore asó de, Bangladecót asó de, inginottú bedecót neli zor goi. Saudi Arabot dór goi, Malaysiat dór goi, but bori bori, Indonesiat zai kemot goli boi tákor goi. Hoddúr Indiyar mazé zena gorédde, Indiyar Kiristanor decót zai moror goi. Za foredde nizor decót, tuáñra zor goi de oinno decót. Tóile tuáñrar Allar gozzob no aibá de, tuáñrar Allar rahámot keéngorí aibó? Tuáñra musolmane hon de nái? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله hon de nái? Tuáñra ar hoilla musolman, e gusso háiya musolman ókkol. Hé? Nizor fuain, nizor fuain, zibá cúndor, zibá ahol ola, zibá dhemak ola, íba Allar rastar mazé kurbani dito hoiyé de. Maincé ze fuicá ola maincé guru kurbani de. Tuáñra yó nizor zobin ola, nizor dec ola, zibá maistor, zibá moloi sáb, zibá háfez sáb, zibá dhemak bála, íba tohón ar Arkanor zobinor azad goríbolla kurbanir lai. Tuáñra zibá salak, zibá sotur, íba zodi bedecót duñrai dile, fol sol ókkol bekkún kemfor mazé bogara rakíle re, dhahait, sour, dhahait, bormaci ókkole tuáñrare bormaci, dhahaiti, zena goittó báfibo né? Tuáñra de añára Ruáingga hoói de, Allar rastar mazé gommó kurbani no de, hóraf fua zibá foñsá háñddi bái uçí íba de. Ótolla oinno koume yó sine añárar koumor hálot, e Ruáingga zati íbar hálot oinno koume sine de, ótolla naser de. Bedecitta Mog bagi ókkol, Bangladecór Mog bagi ókkol, Bandorbonor Mog bagi ókkol, Arkanor Ruáinggar, Arkanor decór ehón thérensa kualar. Osóli nosóli Arkanor thérensa Ruáinggar ehón bedecitta banor Bangili ói ói. Añárar kinore Bangili kiyólla hoiyé de, Bangladecór pasport dóri dóri Saudi Arabot zargói, Indonesia zargói, Malaysia zargói, Australia zargói, New Zealand zargói, Switzerland zargói, America zargói. E ze ze kempot asé, e fottí kempot kempot ehón musunir arozur uaccáre húze, bekkún fottí kempot kempot golai diyé. Hon ARSA re saport gorér, hon ARSA r mikká hotá hoór, ítar family re dó ze zulum gorér. Manúic zulumottú neli farer né no farer to? Aijja har fisali fori táikke de, bekkún arozur fisali fori táikke de, ótolla nize Arkanor hók no faidde. Bátor musa uggúa banile, bátor musa sairé dhákotte abbar kala cáttu de thani thani ba gulgulla ófan bana fore. Honó uggúa tonzim zodi toiyar óiye hoilé, íba sairé dhákotte manúic zai zai uza fore. Sairé dhákotte zodi kala cáttu faitto foribó, toi bade na íba musa íba gulgulla óibo. Yá zodi ek dhákotte banile, ar ek dhákotte no banile, eri diya ói no zargói né, yá Ruáinggar bátor musa endilla ói táikke. Yá Ruáingga bekkún duñredde dhahaiter fisali, tabletor fisali. Zibár fisali dóille Arkanot zai faijjón, zibár fisali dórile jonnotot zai faijjón, zibár fisali dóille Arkanor hók faiyum, íbar fisali no duñrer. Ó 1942 sollotte aijja 44 bosóror age bal fagaiyóre Bangladecót zobanot Bangala boni giyé goi de, ítarar fisali duñredde. Kiyólla ítara Bangladecór focacon loi háte hoilé, ítara Bangladecór sorkar loi hotá hoi fare hoilé, Bangladecór hotá ar uaccáre buzé kine isfas zane hoilé, noiyare buzé kine cótor mazé 30 zane, aró 70 gún no zane. Uaccáre buzé hoilé kine eggúa to Bangla hotá zane. Ótolla ere moloi háfez bekkín fori giyé de Banglar arozur fisali. Dilor bútottu ARSA re saport goré de, galor ore bekkún ARSA saport goré. Are sañçottú dec faibo né? Bekkún zalemor fisali. Allar nobir zobanar mazé Yohudi ókkole, kafer ókkole zodi Tor kolma ferot de, tui Buddhist or gofore hoile, añí kolma hoijjí de la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, añí kolma ibá ferot no diyum, tuáñra añáre kotol gorí félile, kotol gorí féli fariba de hoito. Ehón Bangladecót asé de gine, bekkúlun ar usur ibá foribó de. Fi nahari jahannama khalidina. Mog bagi en hoibó de. Zibá Arkanot zaile hók faiyum, zibá Arkanot zaile rait faiyum, zibá Allar din basai rakíle mujahid asé, ibáre sabut no goríbo. Mori zaile to. Kiyólla zan basa foredde. Imanor tolomolo ene gaa guttor saile ene firista laimme fán endilla kuruta muruta dekíle endilla dekíba. Mohóre itar ham sógoi tolomolo. Eri din, din bór RSO, RSO goré né, raite gúm zaite zaile RSO mazé zai faittám. RSO mazé bótti ói faittám. Endilla hoó de. Ótolla endilla, endilla Rohingya egin loi hon loi bone de, sino né Mog bagi loi, kafer loi bone de. E sak pagillo, kola pota thua zame. Góror mazé, o, cepa, cepa mari bene kon side yu lage, en hoile wa. Góror mazé kuñri kura lata kura hoó asé, in dóri ane hoile, e Mogore di fare. Bormar military di fare. E Rohingya egin loi Mog loi bonibo de. Egin o to de dekí de halote egin Mogor zulumot abar golibo goi. Egin o to de Mogor zulum abar faibo, faibo. Egin azazi no faibo, e gulami kumasi azazi faibo. RSO Mog kudukku asé de egin tim. O to ontolo Moge de tabletor bosta no dibo. Ore tabletor bosta dite, emmikkát tiye RSO zaiyóre maincór gór duar báñgi aiccé goi. Ar emmikkát tiye video gorar bade, video gorer goi de, RSO dóre ar hudukku furana Bormaic ókkol zai, RSA, RSA r fuainte tuáñra zulum goijjó hon hoiyóre. En goijjé de RSO ye. Emmikkát tiye dahati gorí guli mari zar goi de RSO ye. Ar hudukku RSO ar party aiyóre gom maincór dile, bála maincór dile, kuruta muruta fini zaiyóre video gorer goi de. RSA r fuainte tuáñrare maijjé buli hó, tuáñrare zulum goijjé hó. Óde theka ibá honnó di soledde, ure Mog bagi tabletor bosta di diba di soledde. Abbar tabletor bosta ibá bisile hore Bangladecor agagura supply gore, tabletor thiañ gini Bangladecor sorkarore hábar. Ore fara fara agagura manúic kemote kemote kidnap goredde, ekzonottú 5 lak faile egin. 1 lak zodi Bangladecor sorkarore hábaile ar 4 lak tará far, ze kidnap gorer tará RSO ókkole. Ibá abar Mog bagitte ó dóre, eddókor eddókor dóre thiañ di bade tará soler. RSO re hon ceñçe thiañ modot gorer de, e thaim ibár mazé. 1942 loi aijja 44 bosór molo Mogor bal hári no fare zan, ere hono Rohingyar fuainde Rohingyar zonome RSO re eggúa thiañ modot no gorer. Modot gore de hono Mog bagi. E Mog bagir tabletor bole kinle, tablet e kin bisi bisi abar Bangladecor pulicore hábe, Bangladec sorkarore RSO ye átot loi. Ó dóde Rohingya koumore zulum gore. Bangladecor Rohingyar koum zodi ettefak ettehad óile, zegine tablet biser, zegine tablet bica kina gorer, zegine tablet hár, eginore baijja baijja zetúdi mari nibele. Kemfor manúic dhai dhai neli neli, kemp báñgi neli neli. Etodin tablet bice no furaibo, manúic kidnap gori no furaibo. Kidnap gore de thiañ ibá loi, tablet bicer de thiañ ibá loi. Mog bagitte ani ani. Egin Bangladecor sorkaror fodán ókkolor, boro boro ókkolore hábai, pulic ókkolore, fiyada ókkolore hábai, tuáñrare zulum gorer de. Ze zulum gorer te bole bála RSO, ze zulum no gore tare Bangladecot dóri jelot gola de. Tuáñra añára zulumottú nelibar, Bangladecot zulumottú nelibar rasta asé né nai? Ze tuáñra añára loi bonibo de fisottú hore, RSO ye theli gola dibo Mog bagir átot. Ó, age házar házar bosór zeilla zulumot asíle Mogor kaferor, abbare zulumot gola dibo. Ótolla hoó de lati háde hattol bole lati no háile no bage. E Rohingya koum ibá Mog bagir lati háiye hattol. Zedin juan juan hoicca hoicca asé, egin bekkúne bedecót dógoi ni, bura buri egin bekkúne Mogore gosái diyo. E Moge mari dóri furai haçi felaile e Mogor dec bana felibo ni. E Rohingya egin bedece bedece gaththi loile, beg loile, zikká zaibo eker bafor dine sompotti no felaiyo, dheikka beg uggúa laikkó. Hasina to Tasir Raza hoó de egin ete. উৎসর্গ no accíl. Ei guru sór ókkol egín accíl de. Añára Coktor mazé óbar Busidongor afogor dhálar ottí guduggu mura asé, mura eginor ottí farai ai Busidongor murar íbar ottí. Eggúa Coktor zelar mazé boro eggúa mufti sáb accíl, Moloi Hamid buli hoito. Ruza macor mazé maincé tarabir nuwás forer. Ekkán góror mazé bái boin ekana gucthí bekkúlun fuicá ola. E farar moloi sáb, moloi sáb uggúa moloi, e moloi sáb fore dóri loi giyé Moloi Hamid hoidde ibare. Ki cúndor cúndor maiyafua dóri loi giyé. Tar foddin ai fara fara aiyóre cúna dahadi gorér, guru dahadi gorér, fuicá dahadi gorér, maincé beralir matá loi loiyóre duñrai duñrai baijjaile eñça sudir guru sur eginore. E 80 aictor mazé ne, 80 aictor baçai badiya. E thaim ot añárar Hasin Raza, Tasin Raza hoidde egin guzori giyé de beci deri. Egin bade guru sur ibá uththíl de riya. E guru sur ibár lari, ehón Bangladecót guru sur gorér de itarár baf ma baf eri. Egin ehón mori tori bekkúlun hoborot giyé, hoótuka dec bidece dai giyé. Guru sur gorér de ehón Bangladecót zena gorér diya, e tablet biyari ar usui kina. Hé, to furikká buli hoó, furikká buli hoó, ere zai zai ere duñitto goi de mura, mura duñitto goi, ere hoótuka Musolmanor sontorasi duñrer, Musolmanor aile hoótuka dahait fadi duñrer, fara fara. E pota de, pota loito, sanda tuillo. E fara fara, fara, e farar e matá, e matá fara diya baito. E ma sudar guru su egin, eginor zoriya. Egine zodi ehón Arkanot osoli nosoli zegin accíl, egin zodi furai hótom ói giyé goi, ehón Moge zonom, zonom dile aró su egine Arkanor uttor dóin nosine, egin Arkanot zai nozaner. Zulum gorí félai Arkanor Musolmanore. Ehón egine zulum gora cúru gorí dir Bangladecor kempot. E furikká buli hoóde, e furikkár nati futi bis ókkol ehón guru sur gorér de Bangladecót aró sur buli hoóde, egine aró sudonir fuain. E thóror, e sudamar fuain aró su egine re. Egine ti Mog Borma Buddhist ókkole kafer loi juddó gorí bóle héça miyane tarár ma bafe zormo diba cómot no de. Taráre zormo diba cómot mazé diyóre dahati gorí gorí zormo dil de. Arkanot zaito maincór guru sur goríle, ento maincór sól sur goríle, ento maincór górot zaiyóre. Biccác zai añár bor báiyor góror mazé, hoitoror bahár mazé, e cúnar dóilla gorí ottí fitol ókkolore, hamfulor dóilla, cúnar anthír dóilla banai bade hoitoror bahár mazé golai diya foitto. Górore thala mari re górot goli no faile, hoitor dóitto saile re, bahár mazé cúnar hotara faile, egin loi zaito goi de. E ma sudar furikkár boncó e aró sur guru sur egin. Egin aijja háillar sur no. Egin aijja háillar sontorasi no, ma sudar aró sur diba. Ibare zetodin furai no fele Rohingya koume berai sorai dóri, etodin Rohingya cánti bade cánti nai. Ó Rohingyar ocánti, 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 inle zindigi fura felaibo. E nizor zatir bútotti hárami zalem uththé, sontorasi uththé ótolla. Nizor Rohingya buli hoódde, ítara yó nizor Rohingya buli hoiyóre dóre, nizor Rohingyar feçor bútore goille ge ótolla. E Rohingya zatir bútotti zetodin RSO buli hoóde, ma sudar feçor añtur yián bodoli feli no fare. Zalem sontorasi dahait. Ibá zetodin fura feli no fare, etodin Rohingyar cánti hoóde ki nai, nai buzó goi.